terdampar di dalam kereta. Kami informasikan bagi Anda pelanggan kereta api seraya bertujuan di stasiun Maos yang menempati ekonomi 1 dan 2 untuk dapat bergeser ke arah ekonomi 3 guna mempermudah Anda turun di stasiun Maos. Dan bagi Anda pelanggan kereta api seraya bertujuan di stasiun Maos yang menempati ekonomi 6 maupun ekonomi 5 untuk dapat bergeser ke arah ekonomi 4 guna mempermudah Anda turun di stasiun Maos. Sampai kereta api seraya akan tiba di stasiun Maos. Pintu keluar stasiun Maos berada di sebelah kanan dari arah kedatangan kereta api. Terima kasih dan selamat pagi.